Mafuno abwino a chaka chatsopano, chaka cha 2024. Mulungu amene wakhala thandizo, amene wakhala wokhulupirika pa moyo wanu mchaka chonse cha 2023, yemweyonso akhale thandizo lanu mchaka cha 2024. Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 2 January 2024. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti musataye mtima, nyengo zanu zowawa sizamuyaya, imanibe ndi Ambuye, chigonjetso chidzaoneka. Ndipo mu usiku wa lero ndi phunziro namba 6 limene likuchokera pa Yoswa chapter namba 7, kuyambira ndime yake yoyamba mpaka na ndime ya namba 25. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, koma Israeli anachita zachinyengo ndi lamulo lija loti asatenge kalikonse koyenera kuwonongedwa. Akani mwana wa Karimu, mwana wa Zabidi, mwana wa Zera wa mfuko la Yuda anatengako zinthu zina. Choncho Yehova anakwiyira Israeli kwambiri. Tsono Yoswa anatuma anthu kuchokera ku Yeriko kukazonda ku mzinda wa Ai, umene unali pafupi ndi mzinda wa Beti Aveni, kummawa kwa Beteli, ndipo anawawuza kuti, pitani mukazonde chigawochi. Anthuwo anapitadi kukazonda Ai. Atabwera kwa Yoswa anamuwuza kuti, sikofunika kuti apite anthu onse kukathira nkhondo mzinda wa Ai. Mutumizeko anthu 2,000 kapena 3,000 kuti akatenge mzindawo. Musawatume anthu onse kumeneko popeza kuli anthu ochepa. Choncho kunapita anthu 3,000, koma iwo anathamangitsidwa ndi anthu aku Ai. Anthu aku Ai anathamangitsa Aisraeli kuchokera pa chipata cha mzindawo mpaka ku ngwenya, ndipo anapha anthu 36. Iwowa anawapha pamene ankatsika phiri. Choncho mitima ya anthu inasweka ndipo analibenso mphamvu. Tsono Yoswa anang'amba zovala zake nagwa nkuweramitsa mutu wake pansi patsogolo la bokosi la Yehova. Akuluakulu a Israeli nawonso anadzigwetsa pansi ndipo anakhala pomwepo mpaka madzulo atadziwaza fumbi kumutu kwawo. Ndipo Yoswa anati, kalanga ine Ambuye wamphamvu zonse, chifukwa chiyani munatiwolotsera Yorodani? Kodi mumalinga zotipereka m'manja mwa Aamori kuti atiwononge chotere? Kukanakhala kwabwino ife tikanakhala tsidya linalo la Yorodani. Tsono Ambuye, ine ndinene chiyani? Pakuti tsopano Israeli anathamangitsidwa ndi adani ake. Akanani ndi anthu ena a dziko lino adzamva zimenezi ndipo adzatizinga ndi kutiwonongeratu. Nanga inu mudzatani ndi dzina lanu lamphamvulo? Koma Yehova anati kwa Yoswa, imirira, chifukwa chiyani ukugwa pansi chotere? Aisraeli achimwa, iwo aphwanya pangano limene ndinawalamulira kuti asunge. Anatengako zinthu zina zofunika kuwonongedwa. Choncho anabako, ananena bodza ndi kuyika zinthu zakubazo pamodzi ndi katundu wawo. Chifukwa chake Israeli sangathe kulimbana ndi adani awo. Iwo anathawa pamaso pa adani wawo chifukwa ndiwo oyenera kuwonongedwa. Ine sindikhalanso ndi inu po ine sindikhalanso ndi inu pokhapokha mutawononga chilichonse choyenera kuwonongedwa pakati panu. Nyamuka ukawawuze anthu kuti mudzipatule nokha kukonzekera kuonana nane mawa, pakuti Yehova Mulungu wa Israeli akuti choyenera kuwonongedwa chija chili pakati panu, inu Israeli. Simungathe kulimbana ndi adani anu mpaka mutachichotsa. Mawa mmamawa adzabwere pamaso pa Yehova fuko limodzilimodzi. Fuko limene Yehova adzaliloze lidzabwere patsogolo mbumba imodziimodzi. Tsono mbumba imene Yehova adzayiloze idzabwere patsogolo Banja limodzilimodzi, banja limene Yehova adzaliloze lidzabwere patsogolo munthu mmodzimmodzi. Iye amene adzagwidwe ndi zinthu zoyenera kuwonongedwa adzaotchedwa ndi moto pamodzi ndi banja lake lonse ndi zinthu zake zonse. Iyeyutu wachita chinthu chonyansa pakati pa Israeli ndi kuphwanya pangano limene anthu anga anachita ndi ine. Mmamawa mwake Yoswa anabweretsa Israeli fuko limodzilimodzi, ndipo fuko la Yuda linalozedwa. Anabweretsa poyera mbumba zonse za fuko la Yuda, ndipo mbumba ya Zera inagwidwa. Kenaka anatulutsa poyera mabanja onse a mbumba ya Zera, ndipo banja la Zabidi linagwidwa. Potsiriza anatulutsa anthu onse a banja la Zabidi, ndipo Akani anagwidwa. Iyeyu anali mwana wa Karimu, mwana wa Zabidi, mwana wa Zera wa mfuko la Yuda. Ndipo Yoswa anati kwa Akani, mwana wanga, pereka ulemerero kwa Yehova Mulungu wa Israeli ndipo umuyamike iye. Ndiwuze zimene wachita ndipo usandibisire. Akani anayankha kuti, zoona ine ndachimwira Yehova Mulungu wa Israeli. Chimene ndachita ine ndi ichi: ndinaona mwa zinthu zolanda ku nkhondo zija mkanjo wokongola wa ku Babuloni, makilogalamu 2 a siliva ndiponso golide wolemera theka la kilogalamu. Zimenezi ndinazikhumba ndipo ndinazitenga, ndazibisa mkati mwa tenti yanga, ndipo siliva ali pansi pake. Motero Yoswa anatuma anthu, ndipo anathamanga kupita ku tenti. Anthuwo anakapeza kuti zinthuzo zinabisidwadi mtenti yake, ndipo siliva analidi pansi pake. Iwo anazichotsa zinthuzo mu tenti yake nabwera nazo kwa Yoswa ndi kwa Aisraeli onse, ndipo anaziyika pamaso pa Yehova. Kenaka Yoswa pamodzi ndi Aisraeli onse anatenga Akani mwana wa Zera pamodzi ndi siliva, mkanjo, golide zimene anazipeza nazo mzija. Anatenganso ana wake amuna ndi akazi, ng'ombe zake, abulu ake, nkhosa, tenti yake ndi zonse anali nazo, kupita nazo ku chigwa cha Akori. Yoswa anati, chifukwa chiyani wabweretsa mavuto awa pa ife? Yehova ndiye abweretse mavuto pa iwe lero. Kenaka Aisraeli onse anamponya miyala Akani namupha, namponyanso miyala banja lake lonse nkulipha. Pambuyo pake anatentha Akani uja, banja lake ndi zonse zimene anali nazo. Anaunjika mulu waukulu wa miyala pa Akani, imene ilipobe mpaka lero. Nchifukwa chake malowa amatchedwa chigwa cha Akori mpaka lero. Ndipo Yehova anachotsa mkwiyo wake. Ameni. Mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti si nthawi zonse kuti nyengo zowawa zimangokugwera munthu ayi. Nthawi zina zimakhala zotsatira za uchimo wa munthuyo. Ameni. Tikamakamba nkhani yakuti tikudutsa mnyengo zowawa, ndipo monga mwa mutu umene tikutsatira onena kuti musataye mtima, nyengo zanu zowawa si zamuyaya, imanibe ndi Ambuye, chigonjetso chidzaoneka, ndi mawu okoma kumva. Koma funso limene tikhala nalo lakuti, kodi mnyengo zimene inu mukudutsamozo mukuti zidakupezani bwanji? Chidachitika nchiyani kuti inuyo mukapezeke kuti muli munyengo zimenezo? Okondedwa, anthu ambiri amene amadandaula ndi nyengo zimene akudutsamo zowawa amaoneka kukhala ngati anthu a innocent, anthu amene sadalakwe kena kalikonse, mwakuti nyengozo zangowapeza modzidzimutsa. Koma ndimati ndinene, si nthawi zonse zimene mwina nyengo zikhoza kungokupeza nkumakuvuta nkumakuzunza, yeti iweyo sudalakwe. Si nthawi zonse, okondedwa. Timati tikambe moona mtima, alipo ena amene akusautsidwa popeza iwo adachita kanthu kamene kadabweretsa nyengozo. Oterewanso alipo, moti akamanena mawu kuti ayi, ndimabe ndi Ambuye ine popeza ndili mnyengo zowawa, ndipo abusa kulalika kwawo kumati sizamuyaya. Akuluakulu, ndimati ndinene, zikuvuteni chifukwa nyengo zanuzi zidabwera pa chifukwa, zidabwera pakaone kalipo kamene kadapanga institute, kadapanga induce kuti mukhoza kukhala ndi vuto limene muli naloli. Ndiye mathetsedwe ake a vuto ili akulira kuti inunso muchitepo kanthu. Ndikuti chani, okondedwa? Zina zimene anthu amakhala kuti akukumana nazo Ndi zotsatira za chimene iwo adachita pawokha, ndi zotsatira za zimene iwo adabweretsa pa moyo wawo. Moti kupwetekedwa kwa moyo wawoku, kusautsidwa kwa nyengo zawoku, nkuti ndi chionetsero, ndi zotsatira za chimene iwo eni adabweretsa. Okondedwa, ndimati ndinene pano, nyengo za mtundu wotere zimasintha pokhapokha cholakwikacho chitakonzedwa, osati kubisalira kumapemphero koma cholakwacho osakonza ayi. Izi sizimatheka. Mawu omveka ngati owawa. Ngati nyengo yanu inuyo idabwera kuti simudalakwe kena kalikonse ayi, imani ndi Ambuye, ndipo Yehova ndiye kuti ali nchoti akuphunzitseni ndi kukuthandizani. Koma ngati nyengo yanu inuyo ndi yowawadi zoona, koma idabwera chifukwa chonena kuti inuyo mudalakwa china chake, muli mvuto lake, mudachita mbwerera zina zake, mudalakwitsa china chake, ndimati ndinene, mathedwe a nyengo iyi siwofanana ndi nyengo yokupeza usadalakwe ayi. Mathedwe a nyengo iyi nkwakuti inuyo mpoti nyengo iyi yabwera mutalakwa, isintha nyengoyi inunso mkakoza cholakwacho. Moti Yehova amakhala chete kuti adikire inuyo mukonze cholakwachi. Ndiye ambiri amakana kuti akoze cholakwa nkumambisalira kumapemphero, ndiye kuti amati makachisitu alowalowanso, kwa maprofeta apitapitanso, kwa azibusa apitapitanso kuti akapemphereredwe, yet pasi pa mtima akudziwa kunena kuti zimene iwo alimozo zidabwera chifukwa cha mistake yawo, zidabwera chifukwa cha chinyengo chawo, zidabwera chifukwa cha tchimo lawo. Ndipo amasamala tchimoli osaligunda, osalikoza, osalichotsa, koma nkumafuna kuti akuti Mulungu angowasinthira nyengozo, mchimo lomwelo alisiye. Sizimatheka ayi. That's why mwina zanuzi zikumatenga mtunda, chifukwa zidabwera chifukwa nena kuti pali vuto, pali tchimo limene munafuna mulilape, limene munafuna mulichotse, pali behavior imene Yehova akudana nayo, moti izizi Yehova zimunyasa. Munafunika mutayamba mwachotsa kaye choyipachi, pamene adzachotse nayenso mkwiyo wake pa moyo wanu. Kamuti bwanji? Mundimvetsa bwanji, abale okondedwa? Langizo langa ndili: konzani cholakwacho kuti nyengo yanunso isinthe. Inuyo mukonze cholakwa chimene mudalakwachi, mpamene nyengo yanunso iyisintha. Ngati mkakamirabe kusunga cholakwachi, mbamba mtheradi zikuvuteni, musaukebe, mkadalira, mkadasauka, chifukwa nyengo iyi idabwera chifukwa kuti inuyo mdalakwitsa china chake. Okoti ndimati ndikambe, salalika ambiri amene akhoza kukuwuzani mawu amene ndikukuwuzani ineyo ayi. Ambiri amanguti, "Ayi, gwada pansi ndikupempherereni." Ayi, inuyo Ambuye akuonani. Ndipo timauto akamafotokoza atumiki achauta omatiuza, timamva bwino mkati mwathu. Koma ine ndimati nnene kuti aa, nkhani siyonena kuti zikuyenderani ayi, apo mdalowamo bwanji mnyengoyi? Ngati mdalowamo chifukwa chakuti mdalakwa, nyengoyi singosintha poti ine ndayankhula mawu okoma otero ayi. Nyengo yanu isintha imene mudalowamo kamba ka uchimo, inuyonso mkachotsa tchimolo, mkalapa tchimolo, choyipa chimene chikumunyasa Yehovacho mkachitaya, mubwera maso pake wangwiro ndi olapa mtima, mpamene nayenso achotse nyengoyi. Simungayime ndi Ambuye muli nchomulakwira Ambuyeyo ayi. Ngati inu mudamulakwira Ambuye, that means ndinu mdani wa Yehova pena pake. Yehova sakukondwera nanu pachina chake, ndipo sangayime nanu, sangakhale nanu, sizingatheke. Ndipo malemba akuti simungathenso kugonjetsa adani wanu popeza inuyo ndi Mulungu simuli mlaini yabwino, sizingatheke. Kamundimvetse kaya, ambiri amangothamangira kumapemphero, komatu kumatu kusala kudya asalasalaso, koma machimo ali phwi, zinyengo zili phwi, zolakwika zawodzo zosakonzedwa zidakali monga mmene zilili, nayembekezera kuti Yehova achita nawo modabwitsa. Sizitheke, sizimatheka. Malemba sali choncho. Mtima wanu ukhoza kufuna, malingaliro anu akhoza kufuna, zikhoza kukhala zabwino kuzimva, koma malemba sali choncho ayi, ayi. Mawu a Mulungu amene tawerengawa, ana a Israeli adawuzidwa lamulo: mukagonjetsa Yerikoyi, musatenge zinthu zimene zili menemo, aa, zionongeni ndi zina zipatukire Yehova. Wina nkubako malaya, nkubako golide ndi siliva, nkukabisa mtenti mwake, kuphwanya lamulo limene Yehova adanena. Yehova atachiona ichi chidamuyipira. Atapita ku nkhondo ku dziko la Ai lochepa kwambiri zedi, kadera ka Ai kochepa, kamzinda kamene kadakathamangitsa chifukwa Yehova sadali nawo limodzi, mpakana adazindikira kuti akuluakulu, muti zakhala bwanji kuti ifeyo tipwetekedwe ndi Ai? Yehova akuti mwandichimwira, sindingayime nanu ayi. Nyengo iyi yakupezani, nyengo ya manthayi, nyengo yakuonongekayi, nyengo iyi yakupezani chifukwa yabwera popeza inuyo mwandichimwira. Therefore chotsani chimene chapangitsa kuti mundichimwirecho. Mukachotsa chimenecho, inenso mkwiyo wanga pa inu ndikuchotsa, popeza pamene mwachimwapa munafunikadi muzithaime, ndinuyo amene munafunika kuti muonongedwe chifukwa mwandichimwira. Haleluya! Izi ndezona mwa mawu amene, wokondedwa, tikuonamo kuti adafufuza napeza kuti olakwa Akani. Adamchotsatu Akani mpaka kumgenda miyala zake zonse nkuziononga. Atamchotsa, atakoza cholakwacho chimene chidakhala ngati chopweteka kwa Akani, malemba akunena Mulungu adachotsa mkwiyo wake. Akadapanda kuchotsa cholakwikachi, nyengo yowawayi ikadapitirira. Inde, siyamuyaya ayi, koma ikulira kuti iwo achotse cholakwa. Ngati sachotse cholakwa, ipitirirabe ndipo ndiwowo amene aonongedwe. Masamu ake ngotero abale kutero. Okondedwa, mwa mawu amene tawerengawa tiphunziramo zinthu zingapo izi. Choyamba, Mulungu samalanga munthu amene ndi wosalakwa ayi, osatheka. Ngati pali nyengo ina imene yabwera kamba kakuti mukudziwa mwalakwa, zikupanga validate mawu amene ndakambawa onena kuti Chauta samalanga munthu wosalakwa. Koma kuti anthu ambiri amadzibakira pamaso pa Mulungu, koma yeti mwina nkutheka iwo ndi amene ali ndi vuto. Tandimvetsani, munkhani imene Mulungu adapereka mawu, ndondomeko ya mmene achitire zinthu. Akuluakulu, mukagonjetsa katundu uyu msatenge, uyu muononge, izi mchite motere. Chiyembekezo chake chimati anthuwa amvera zimenezi. Chiyembekezo chake chimati anthu amuopa, ampatsa ulemu. Tandimvetsani, sizidali choncho. Mmodzi mwa anthuwo sadamvera. Ndiye ndimati ndikambe mawu awo kunena kuti pamene anthu aonetsa kusamumvera Mulunguyo, ndithu Mulunguyo amalanga. Ichi ndiye mudziwe. Musaganize kuti popeza kuti inuyo ndinu ndani, mmachokera kuti, mwachitapo chiyani, kapena pa zopempherazi mwakhala mu ngati mwalakwitsa china chake, mvetserani, Yehovayi amalanga. Kunena kwina, ndi Mulungu wodana ndi tchimo. Ichi chimudziwe. Kaya musamadzibakira akuluakulu napa Yehova pa Yehova amadana ndi tchimo. Okondedwa, Mulungu sangakondwere kuti anthu asamamumvere ayi, sidzatheka. Kaya uli ndi mphatso ya mtundu wanji, kaya kuti wachitapo zotani, kaya kuti iweyo wayenda bwanji, akulangatu ana a Israeli awa amene wachotsa yekha kwa Igupto, ndipo akuwadyetsa ndi iyeyo daily, akuwasamalira ndi iyeyo daily, koma popeza sadamumvera, ndi anthu omwewanso amene amenya nkhondo zina m'mbuyomu zimeneno iyeyo wathandiza kale, koma at this moment imene sadamvere Mulungu, Mulungu akuonetsa mkwiyo wake ndipo akulanga moyo wawo. Musayiwala, abale okondedwa, ndi Mulungu wachisomo zoonadi, komanso iye sanyengerera opalamula. Ndikapena, abale okondedwa, amene mwina nkutheka mwakhala mu mpingo nthawi yayitali, mwachitaponso zingapo, koma nomwina simukusamala kumvera mawu a Mulungu, sangakusekerereni. Ndi Mulungu amene amalanga ndithu. Komano sikuti amangolanga anthu poti wapsa mtima ayi. Amapereka ndondomeko yake, and pa mawu ake amene tili nawo Yehova adatipatsa kale ndondomeko zake ndipo adationetsa kale chiyembekezo chake. Zofuna zake adazika pa mbalambanda kuti tikhoze kuzidziwa ndi kumapanga chisankho chakumvera kapena ayi. Ndiye ndimati ndinene kwa wosamvera, Yehova sadzasekerera, sidzatheka. Ine kapena poti ndapanga zoti ndi Yehova anganditere, poti ngakhale akanandipanga consider. Yehova samakondwera ndi kusamumvera, period. And ngati simumvera Ambuye, nyengo yowawadi ikupezani. Kuti ikhale chionetsero kuti inuyo simukuchita bwino. Kamundimvetsa kaya? Chachiwiri ndi chabwino, okondedwa, zowawa zina zomwe timakumana nazo ndi chionetsero chakuti pena pake sitidachite bwino. Si zonse inde zinyengo zinu za mtundu wotere, koma zina ndizo chilango ndithu cha Mulungu chotsimikizira kuti tili mbali yolakwika. Ichi dziwani, nyengo zina zimene wena akulira nazo misozizi, nyengo zina zimene zabalalitsa zikwa, ndi mbali imodzi ya chionetsero chati check yourself, pena pake wakutaya Yehova. Chifukwa mmene zidachita ana a Israeli apapa chidali chowagwedeza kuti afike pozini kuti akuluakulu, sizingangotheka kuti ife atigonjetse mpaka na anthu 36 kuphedwa, ife nkuthamangitsidwa ndi dziko la Ai. Ayi, kalipo china chake nditu chachitika. Mpaka na Yoswa ndi akuluakulu ena adapita kokapemphera kuti akafufuze zachitika nchiyani, talakwa pati. Moti ndimati mkamberano, zina zikukuchitikirani izi zakupaniki, zikufuna zibweretse sense mmutu mwanu kuti pena pakeniyo simukukhoza, pena pakeni mukupanga embrace zopanda pake. Munafunika inuyo mubwererenso pamaso pa Ambuye. Ndiye Mulungu kuti taonani, amathanso kugwiritsa ntchito nyengo yowawayi kuti ikhale yoti khutchumula kuti tikonzenso machitidwe ndi mayendedwe. Amagwiritsa ntchito nyengo pena pake yotitsina kuti moyo wathu ufike pobwerera ku maganizo athu kuti tinaulukitsa, tamchimwira, sitidakhoze, tibwererenso pamaso pa Ambuye. Adadzidzimuka ina Yoswa, zatheka bwanji izi? Mulungu akuti ayi kaya, sindingangochita zimenezi, sindili nanu inuyo. Mwaphwanya chimene ndidakuwuzani, chimene chinali chiyembekezo changa, inuyo mwaphwanya, simukundimvetsa, mwachita mwano. Therefore sindingakuloleni kuti ino mudzigonjetsabe, mudzichitabe zabwino pamene inuyo simuli mu laini yabwino ndi ine, zosatheka. Mukumbukira, okondedwa, kuti munthu umakolola chimene umafesa. Mawu awa ndi mawu a Mulungu ndipo adzakhalabe kena kalikonse. Apatu adafesa kusamvera Ambuye, akukolola kuthamangitsidwa, akukolola imfa imene idagwera anthu 36. Kadera kochititsa manyazi kadathamangitsa, zidachititsa zinthu zinati zochititsa manyazi zosamvetsetseka. Zikuthekeranji izi? Amchimwira Mulungu. Mukumbuke malemba akuti wochita tchimo amakhala kapolo wa tchimo. Awa anafunika aonetsedwe ukapolo chifukwa pena pake sadachite bwino. Zowawa zimagwera ndithu munthu akalakwa, zimamgwera ndi chilipo chotsatira pakena kalikonse kochitika kamene munthu achita mosamvera Mulungu. Chilipo tchimo losalapidwa ndi lovuta. Tamvetsana, abale okondedwa, alipo anthu ena amene mukundimva pano amene zinthu zina moyo wanu zidasokerera ndithu kamba kunena kuti pena pake mudamchimwira Ambuye, monga kudali kuti ana a Israeliwa anthu mpaka 36 adaphedwa ndithu, adathamangitsidwa ndithu dziko la Ai limene kadali kochepa, adakaderera koma kadakakhwadzitsa ndithu chifukwa chonena kuti iwo pena pake sadachite bwino. Ndipo ndikambe, alipo wena pano alili mnyengo yopweteka, nyengo sili bwino, koma idabwera nyengoyo popeza iwo sadachite bwino. Ndikuyankhula pano, ena ntchito idatha ndithu chifukwa pena pake sadachite bwino, banja lidatha ndithu pena pake sadachite bwino, maubale adasokonekera chifukwa pena pake sadachite bwino, ndalama zidaluzika, adasakanizika, mabizinesi adasokonekera pena pake sadachite bwino. Ndimati ndinene moona mtima kuti ngati aliponso ngakhale ena katundu adawonongeka chifukwa pena pake sadachite bwino, thupi lawo lidagwidwa ndi matenda chifukwa pena pake sadachite bwino. Okondedwa, mwina nkutheka mwatsokanso ena adafika poluza moyo kamba kuti ena pena pake sadachite bwino. Zimachitika zimenezi, zimachitika zimenezi. And cholinga cha Mulungu nkuti anthuwo adabwepo, adzidzimuke, adzilingalire ndi afike polapa ndipo achite chimene chinali choyenerera pamaso pake. That's why nyengo zoterezi Mulungu amatha kuzilola zichitike. Abusa, omwe zimakhala zopweteka, inde, Yehova amazilola kuti zikafike ponena kuti munthuwe udabwepo. Ziyafika poti munthuwe udzilingalire, ndipo ukadzilingalira udzipeza kuti sudakhoze, udzichepetse nufika polapa. Pamenepo tsopano uyambe kuchita chimene chili choyenerera pamaso pa Mulungu, chimene chili chiyero pamaso pa Yehova. Ameni. Ichi mudziwa, abale okondedwa, ndi mmene Yehova amachitira. Ndipo chotsiriza ndi abale okondedwa, nyengo zowawa zoziyamba dala zobwera kamba ka uchimozi sizimakoma aa, komanso ndinene moona mtima kuti sizamuyaya ayiso, koma kuti zimatha ukaonetsa mtima wolapa, ukaonetsa mtima wodzichepetsa. Koma ngati sutero, chimakhala chiwonongeko ndithu. Pointi mugwire, nyengo zowawa inde, koma zobwera kamba ka dala lako la uchita kusamvera, kamba ka uchimo wako, kamba ka chinyengo chako ndi chisokonezo chako, inde nzopweteka, komanso sizamuyaya, koma kuti mathedwe ake amatengera kuti iweyo ulape, iweyo ukonze cholakwacho. Ngati uumitsabe mtima, ngati uchitabe makani, ngati uchitabe mwano, nyengoyi imapitilira ndipo imakakhala chiwonongeko, imakakudiliza, kusalaza, kukuwirira, ndipo zimatheka. Ndimvetserani, Mulungu akuti, fufuza pakati pa ana a Israeli, abwere pamaso panga. Adamva Akani za mmene pulani ya Mulungu iyendere, koma iye adaumitsa mtima, osafuna kudziulula, osafuna kulapa, osafuna kupepesa ayi. Kamaganiza ngati kuti zingotha zinthuzo, Mulungu anzikoza yekha yekha, koma no iye akhalabe mkatunduyo. Kamaganiza chiyani kaya? Koma Yehova sali choncho, abale kunena. Adamba fuko ndi fuko mpakana adakampeza Akani phi. Yoswa kuti, andiuze wachita chiyani? Ndi Akani mwakavomera kumapetopeto, wazunzitsa anthu the whole day. Taona mathelo ake, Akani adakavulala. Adakati walapa koyambirira Akani, koyambirira, nkutheka bwezi tusimba zina pano. Yehova ndi wabwino, nkutheka adakakhululuka, koma likanikani lake, kuuma mtima kwake, mwano wake udakamuonongetsa monga mmene tawerengera. Osati tu iye yekha ayi, koma tu ndi akazi ake omwe, ndi ana ake amuna, ndi ana ake akazi, ndi katundu wake omwe, ndi tenti yake yomwe, zonse kuonongedwa. Ndipo adafa mwamanyazi ndi momvetsa chisoni. Malemba akuti ngakhale adamugenda ndi miyala nkunjika dzimilu zimene mpaka na lero zikadalipo. Ndimvetsani, mawu a Mulungu adakamba kale kuti wobisa tchimo sadzaona mwayi, koma wolapa mtima, wolapa tchimo lake ndi kulisiya, Mulungu adzamuchitira chifundo. Mawu awa akadalipobe. Mutagonja, Yehova akhoza kukoma mtima. Kuuma mtima, okondedwa, pacholakwa chako sikupangitsa kuti nyengoyo ikukomere ayi, koma kuti mavuto achulukirechulukire ndi akupanikize kwambiri zedi. Ichi chimudziwe moti likanikani, ngati muchita nawo likanikani, mukungodzivulaza, mukungodzipweteka, chifukwa sizimasintha kena kalikonse. Kuganiza kuti vutolo lingosinthika lokha popanda kukonza cholakwako ndi malingaliro achabechabe, ndipo mukungodzinamiza nokha. Malingaliro omanena kuti Mulungu akhululuka, Mulungu ndi wabwino, ndipo olo nditapanda kukonza cholakwachi Mulungu yandikomera mtima yekhayekhayo, munama. Nyengo yanu sisinthikayi. Olapa mtima, kulapa mtima inu alape ndani? Akulapireni ndi iyeyo mutachimwa ndinu? Ayi, inuyo mukonze nokha vuto lanu. Malingaliro onena kuti ayi, ineyo zomwe ndalakwazo Mulungu sazilabadira, ayi, sazilabadira, iyeyo adzisandulitsa kuti zikhala dalitsobe maso panga poti ndazipeza kale, nde zingokhala dalitso, ayi. Yehova akuyembekeza mukonza cholakwacho. Mwina Akani amaganiza motero, koma adazithayima kumapeto kwake. Malingaliro onena kuti ayi, ineyo ndikuzimvetsetsa kwambiri zedi, ndiponso anthu ondizungulira amandimvetsetsa, ine amandimvetsetsa, ayi tere. Ngati zinthu zonzolakwika pamaso pa Ambuye, nyengo yanube ipitirirabe. Malingaliro omwe kuti ayi, ine sindinalakwatu kwenikweni, ayi, zoterezi zimachitikanso, osati ndine ndekha, ndi anthu ena zimatha kuchitika. Umadziyeretsayeretsa pena mpena, mukungotaya nthawi. Gonjani achimwene, chemwali, gonjani ndi kuyambanso kwatsopano maso pa Ambuye. Pamenepo Yehova adzakwanitsa kusintha nyengo zanu. Okondedwa, ngati mukakanirikanikani simudzapindula, mudzafa ngati Akani, mudzawonongeka ngati Akani. Wodala ndiye munthu amene atalingalira, nyengo zanga zidabwera kamba kakulakwa kwanga, Ambuye Yesu khululukireni. Ndi Mulungu wabwino, amalandira. Mukumbuke paja kuti, idzani kuno kwa ine nonsenu akulema ndi kuthodwa, ndipo ine ndidzakupumitsani. Malemba anenetsa, ngakhale machimo anu akhale ofira ngati kapezi, ndidzawayeretsa ngati matalala. Ndi Mulungu wabwino pokhapokha mutalapa mtima. Ambuye akuthandizeni pamene mulingalira mozama za mawuwa nazifananitsa ndi nyengo zanu. Siku wabwino, ndipo Ambuye akhale dalitso la moyo wanu. Amen.